Man an pud pe nyuci, atamo ni kong tin akelliwu word eni ma wun pi wiwu bileg kome. Ento en aye dong word ma kitiyo kwede loyo i leb Acholi. Man word eni ka awaci in ibiki, tye word ma cung ma tye word acel ci cungo pi jami maromo aboro mapapat. Me acel, en ma gilwongo ni man gilwongo ni super word. Me acel, ka an acoyo Eni namba acel, ka apenyi ni acoyo ni ngo, in ibiwaco megi, ah kono icoyo ni kono ngo, icoyo ni kono ngo, ento an atye waco eni. Man co maleng, neno pe gipoto Me aryo, pud abicoyo en watti eni. Atye ka mini ngo onyo acoyo ni ngo? Hmm? Anene. Co ki kabuto in dong ibyeko mapata. Me adek, pud dok en adi? En acel. Hmm? Atye ka mini ngo? Man co ma ngwece-ni itye ka neno kit ma in itye ka poto kwede kenyo bene aya me angwen atye ka mini ngo co coc Tye ineno? Tye ka bino. Megi ni olo guo. Man me abic. Ah, da tye ka wacci ni in dong gin omiyo itim ico. Me aboro en opwode owake. Man me abicel. Pud dok anwoyo angwel acel-li, nongo dok atye waco gin mapat. Eni man in dong ibolo iri ringo wek mo eni ni wan bene bat eni man co eh cit i co nyo coron. Twero bene bedo Puku. Itye ka neno dog odi dong tye ka kelo ayela kwede. Man me abirone pud dok en wod acel-li. Man dong en ma dano neno ni etye ka tyekone o man wan co. Ineno? Aya, me aboro, in ibedo ka neno words egi-ni, kilwongogi kany, meaning-nge bino, kilwongogi kany, meaning-nge bino. Ento eni me aboro-ni dok pat. Eni man doki wan ocako nongone ki kany, oweko meaning-nge obino odonyo iye leb acol. Ineno? Ci man me aboro-ni. Kong pe acoyo acaka kany, man en ma luwiny gicito ka dorone i wi stage, wacito kono ngo, wacito ngo i show. Show pa laweni, wan dong i kany, walwongo bene nongo wadwoko adwoka i kom wetwa eni ni show. Ineno? Ci man oweko man wacci igi ni paka wa i aboro-ni Tye ma cungo pi jami ma eni. COO, ento dong kite walwongo kwede pronunciation ki meaning aye ngo? But. OVLUG, manyen tye ka bino, wamake.